Ігор Пашков, завідувач відділення номер 2 обласної інфекційної лікарні. Кар'єра лікаря почалась у 2010 році після закінчення медичного університету. Постійно поновлює знання та навички у діагностиці інфекційних захворювань. Пише статті на медичні теми та присвятив себе науці. Що ж, доброго ранку. Дякую, що знайшли час у вашому щільному графіку, завітали до нас. Тож будемо говорити про захворювання на кір. За даними Міністерства охорони здоров'я, на 70% більша захворюваність, ніж в минулому році. Що це відбувається? Про що говориться цифра? І тим більше, наголошую, що і в Миколаєві у нас цими днями захворіло 19 дітей. К сожалению, есть реалии сегодняшней нашей, нашего будения. Так. Вот. Инфекционные заболевания, они есть, были и будут. Угу. Вот. С чем связана вспышка такого строгого, да, опасного заболевания инфекционного, как корь, это тем, что все-таки нет иммунной прослойки у населения. Вот. Ну, это связано было с низким уровнем иммунизации детского населения. Поэтому мы имеем сейчас то, что мы имеем. Имеем эпидемию, так. Имеем вспышку. Эпидемия, спал. Ну, зараз, так? В принципе, если брать 2018 год, статистика неутешительная, если уже в 2019, да, более 6 тысяч... С 28 грудня по 15 тысяч. По 15, да, да. То и статистика все-таки есть плачевная в плане того, что есть и летальные случаи этого заболевания. Поэтому 2018 год нам дал понять, что все-таки корь – это грозное заболевание, от которого люди погибают, и нужно применять срочно меры. Какие меры? Какие порады? Как зменшить риск захворюваності на кір? Ну, в первую очередь, естественно, это иммунизация. Иммунизация населения, да? Как и детского, так и взрослого. Вот. То есть прививать. Вот. Очень многие говорят о том, что прививки имеют свои там осложнения, да, вот побочные реакции. Вы понимаете, ну все имеет побочные реакции. Можно выпить таблеточку, вот, и да, иметь то, что называется побочным действием. Поэтому в первую очередь нужно строго понимать то, что чем дальше это может заболевание осложниться. Оно дает ускладнение. Такие осложнения. Я работаю в взрослой больнице и вижу то, что я вижу каждый день, когда взрослые люди приезжают, казалось бы, детское инфекционное заболевание. Вот, и, а последствия его очень страшны, то есть вплоть до летальных исходов. Вот, поэтому иммунизация... И дорослых, и детей вакцинировать. Совершенно верно. Угу. Вот. Ну, есть у нас в Украине календарь прививок, вот, согласно приказу Министерства здравоохранения. Вот, все об этом, ну, кто в этой среде работает, тот знает, да, когда прививается. Просто нужно прививаться здоровым, то есть относительно быть здоровым. Так. Вот тогда не будет никаких осложнений. Гарантує щеплення, що людина не захворіє на кір? Людина, дитина? Дело в том, что прививка сама, да, иммунизация, не способствует тому, что болезнь не разовьется. Угу. Можно заболеть, можно. Но мы предупредим осложнение. То есть человек, ну, опять же, тут, знаете, как повезет, какой у тебя иммунитет, вот, как ты анатомически, ну, сам сложен. Если ты кволый, то, конечно, тебе не избежать этого заболевания. Но прививка сама спасает от того, что не будет осложнений. Ну, за даними МОЗ, звітують, що майже усі хворі не були щеплені, але проте була одна дитина, яка була щеплена, і вона захворіла. Тобто це говорить про те, що 100% ніхто дати не може. 100% того гарантії, що не заболієш, звісно, ніхто не дасть. Но, понимаете, почему происходят все-таки летальные вот эти вот случаи? Во-первых, поздняя обращаемость к медицинское учреждение. Детское заболевание. Какие же первые симптомы? Коли варто звертатися до лікаря? Як дітям, так і дорослим? Ну, первая симптоматика, естественно, это высокая... Вообще, корь – это
Высокоопасное контагиозное заболевание, стопроцентное можно заболеть. Да? Угу. Вот. Поэтому первая симптоматика – это высокая температура тела, то есть признаки высокой интоксикации. Угу. Вот. Это катаральные проявления. Тут можно путать с симптоматикой гриппа, да, гриппа или там РВИ, ОРЗ. Угу. Вот. Но тем не менее, понимаете, когда температура за 39, уже нужно бить, и ты не можешь ее сбить. Угу. Вот чем опасно? Не могут наши пациенты ее сбить. Никакими препаратами жаропонижающими. Угу. Вот, немножко сбил, а это тоже плохо. Немножко сбил, значит, вроде бы хорошо. Да. Идет на работу человек. Ну, потому что надо всем работать. Да. Тем самым начинает что? Заражать окружающих. Вот. Ну, при коре есть патогономичная симптоматика. То есть появляются элементы сыпи после инкубационного периода. Вот, инкубационный период может быть от 8 до 14 дней, ну, в некоторых источниках до 17. Вот. То есть появление сыпи постепенно. Тобто ми не варто, що це одразу нас обсипе, ми будемо знати, що це кір. Ні, так не буде. Це можуть бути алергічні реакції. Тобто нам треба диференціювати. Но все-таки наголошую, да, от є таке слово красиве, на тому, що якщо є висока температура, з'являються катаральні проявлення, кашель, або нежить той самий, так? Ну, да, в принципі, ну, катаральні проявлення. Так, угу. И вы не можете никакими средствами, да, лекарственными это сбить. Вот, обращаться, естественно, к врачу. Вызывать скорую помощь, там, семейного врача, а не ходить по поликлиникам, тем самым опять же заражающий. Да. Кто в группе риска? Чи то в коре немає такого понятия? Ну, дело в том, что, понимаете, это дети, все-таки не иммунизированные, да, которые, ну, по каким-либо причинам не прошли иммунопрофилактику. То есть он болел, да, отсрочили иммунизацию, либо, ну, есть противопоказания к прививкам. Вот. Ну, літні пожилі люди. Ті, в кого імунітет слабкий. Імунітет слабкий. Немає, так. То есть 42-45% в Україні імунізовані, привіті від корі. Це погано, мала цифра. Мала, так, мала. Які ускладнення від корі? Осложнення від корі, ну, в основному, це пораження дихальної системи. Це корєві пневмонії, чим вони опасні, то есть швидке розвиття, нарастання дихальної недостатності, дистрес-синдром, і чоловік може погибнути. Це проявлення, кстати, дуже таке сложне, в своїй практиці теж його зустрічав, це корєвий енцефаліт. Це дуже таке опасне состояние, життєво опасне. Поэтому к даному заболеванию нужно относиться, ну, предубедительно, чтобы не попасть в неприятные ситуации. Краще раніше звернутися, вона ж вилікована, її виліковують. Скільки от лікування триває корі, якщо? Все залежить, можна, понимаете, у кожного все індивідуально. Кожен організм – це індивідуальний механізм. Поэтому чим раніше обратилися за медпомощью, тим раньше человек и выздоровеет. Но опять же, на сегодня не существует такого специфического лечения от кори. То есть оно не разработано. То есть лечим симптоматически. Вот. Поэтому... А якщо людина вже один раз перехворіла на кір, чи є вірогідність того, що вона ще буде хворіти? Чи це як вітряна оспа? Якщо раз захворів, то чи як? Діло в тому, що при корі, коли человек переболеє корію, то у нього імунітет пожизнений. Да. А при вітряній оспі вже є повторні случаї. Ну, от вже доказано, що можна заболіти повторно. Я теж була свідком цього, це дійсно так. Наприкінці вашої розмови, ваші поради все ж таки, для того, щоб якось цей спалах знов зійшов на нівець, і щоб ми так часто не говорили про це захворювання, про кір. Ну, конечно, должна, мое понимание, должна происходить в Украине самопросвет работа.
Вот. Нужно работать с населением. Вот. Давать все-таки гигиенические рекомендации, вот. Давать иммунологические рекомендации, закалять детей и прививать. Если не привиты, то нужно прививаться. А все ж таки термін прививки, ревакцинації, якщо в минулому році робили, цьому варто робити чи ні? Чи все ж таки треба звертатися до цього календаря щеплень? Щоб не... Як часто? Там, чи кожні два роки? Чи... Вакцинація від кори відбувається наступним образом. Ми беремо зараз, да, якщо ребенка. Тобто це в 12 місяців і ревакцинація в 6 років. Вот. Є... Экстренная профилактика. Вот, мы не знаем эпитанамнеза, мы не знаем, ну, потерял человек карту, да, не знает, прививался или нет. Тогда в первые там, 48 часов можно его привить и тем самым обезопасить и его, и окружающих от данного заболевания. Мы вам щиро вдячні, дуже велике прохання, дослухайтеся до порад нашого лікаря, вони дійсно дієві для того, щоб бути здоровими, тому що пам'ятайте, що наше здоров'я в наших руках. Вакцинація, щеплення і бути трішечки уважнішими до свого здоров'я. Я нагадаю, що в нашій студії цього ранку був Ігор Пашков, завідувач другим інфекційним відділенням обласної інфекційної лікарні. Я вам щиро дякую за вашу роботу. Дякую.